Si no se cumplen los compromisos, no pensamos quedarnos detenidos otra vez, porque ya han pasado desde que se presentó el escrito en el cual va a sustanciar la comisión especial. Eso lo presentamos el 3 de septiembre. En términos de la ley, esto estaría resuelto hace tiempo y no lo han resuelto, ¿sí? Y además no estamos diciendo en qué sentido tiene que resolver. Acordamos con los diputados y nosotros también, la población está conforme que tiene que resolverse conforme a derecho. Pero la ley establece términos, establece condiciones y establece mecanismos. Esos son los que se tienen que respetar y se tienen que echar a mano. Ya es necesario que exista gobernabilidad ya en el municipio, no intereses políticos. Hay una ingobernabilidad. Nosotros acordamos con el secretario de gobierno hace 8 días, más de 8 días, que íbamos a permitir que se prestaran los servicios de agua potable y recolección de basura, porque evidentemente no queremos seguir dañando a la población. Pero eso no implica que el presidente esté gobernando. Ese fue un acuerdo que tuvimos aquí y que nosotros nos comprometemos a respetar, pero también que nos respeten. O sea, debe haber un respeto mutuo, no tan solo el hecho de que nosotros estemos en un cargo de público, no implica que esta ciudadanía no merezca respeto. Creo que aquí todos merecemos respeto. El ITA lo señala usted y otras personas de promover violencia política contra la regidora. Eso es lo que dijo el ITA ayer. Eso es lo que dijo el ITA ayer. Pero les puedo decir que hasta ahorita, salvo la transmisión, nosotros no hemos sido notificados, emplazados a algún procedimiento. Sin embargo, ya tenemos una sanción. Es obvio que como ciudadanos tenemos la oportunidad y el derecho de ser convocados si existe un procedimiento y después vendrá la sanción si nosotros no podemos defendernos, ¿verdad? Pero hasta ahorita nadie ha sido convocado a ese procedimiento. El día de hoy, de no tener una respuesta favorable, ¿qué es lo que van a hacer ustedes? El día de hoy deberemos reafirmar los acuerdos a los que se han llegado, tanto con el gobierno del Estado como con el Congreso del Estado. ¿Sí? Y que es el de la seguridad que tiene que operar. No puede ser. Ustedes son testigos que el 15, hablo del 15 y del 22 porque fueron muy marcados. Hemos sufrido ya con anterioridad de eso el desfile de 14 patrullas constantemente, acosando el centro de la población, el centro de población es el que estamos utilizando nosotros como el plantón. ¿Sí? Y la otra, que el 22 hubo demasiada policía y de todos modos hubo un muerto. Y después de eso, ¿dónde está la policía? Y además les voy a decir otra cosa. Sé que a mi compañero Roberto lo entrevistaron allá y cuando salió la nota, nunca salió. Lo que salen es lo que están transmitiendo en este momento, donde después ya les dicen que no tienen que sacar. Esa es responsabilidad de cada medio, pero creo que todos merecemos respeto y tenemos derecho a manifestarnos. Esa es la... ¿Su nombre completo?